Tripura hasteo kereng thayo tabuk belaikino sikok akarjak baksani hingkeba rabat scrap rabat sheet kemawo baksani hingkeba rabat stam kemawo baksani hingkeba nokni motor kemawo baksani hingkeba pokoni ag kemawo baksani hingkeba nokni rang khokjago baksani hingkeba dogani manik khokjago omo haino kaisa koktuma kawai phekya chini kokti biwo tuidu thanani bisingo khopjak janjana parani takho Kipa Joy Tripura dogani manik khokjakmani koktuma sawi khneka nainedi Ini hodni prai 2টা hoite 2টা 10 minit bisingo an dogano abai sikok mani lutpat khaitlang thanga Oborok nuti kuno nai mathang rok nini dogan rok no engkori ba obahai okorok ni bagi phada phaiken khai engkori khai tabo just naka tama mana langjaka ai je sikok hamani abo do naika gai sikok ni jota bai je gamsa turukjak abo borok putu boitlang thangka gai borok nai ni sawo gai borok busu jara tine mana abo borok haika o sikong je mani rok ba o juta rok no nugui kuno sondeho obahai rok nin thani nin kharo to to bomai abo to juta tai mukhang just mukhang boni si camera o footage mukhang nungui si jeng romo si maya boboroni engka boparana engka sini si maya gai juta nungui to kuno saimana kolgya mukhang nungui si just mukhang si camera mukhang nungui si saimaya ka juta nungui to su saimana niga haika obahai tini je siko habjak mani oboni jaga thairo bo jaga ro aba actually area ke onki area no klayo ai pana pia singka tido ke para ke jontona para nini mo Kipa Joy Tripura bo a develop ni bisingo tu a develop on pia develop